Pulau kenal la ilaha illallah serius niku zaman umur 26 tahun. Zaman mempelajari dari segi literatur, materi yang dari ilmu kalam. Terutama karanganipun Imam Sanusi. Imam Sanusi itu ulama yang dianggap yang terbaik dalam disiplin ilmu napa? Kalam. Sampai wonten toriko napa Sanusi ya. Beliau memang spesialis dalam menjelaskan makna la ilaha illallah. Terus saniki niku juga wayai mati, juga wayai bijak, wayai tua. Kalau niku lagi sering untuk sanad ijazah mulai ilaha illallah. Fakat napa? Ya diwaca akeh-akeh ya pisan ae. Mari kesel nomor apa? Ngeten nggih, makna la ilaha illallah kula baleni nggih. Makna yang paling populer itu ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud illallah kecuali Allah. Cuma makna populer ini yang paling banyak mengandung apa? Kesalahan. Ya untungnya itu tadi karena yang melafadzkan juga tidak paham sehingga dimaafkan. Sebenarnya tingkat kesalahannya paling tinggi. Karena nanti melahirkan mafhum la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kemujud illallah. Berarti liyane ana cuma ora wajib disembah. Jadi tingkat kesalahannya paling tinggi. Tapi takdire paling populer. Jadi ning Jawa pancen bolak-balik kesalahannya paling tinggi, tapi paling nopo? Populer. Ya kaya wong tentang pengajian kaya kula ora dipolo. Padahal bacaan lela libasan bengi wae nggo tenang. Tapi ning video pengajian nganti jam 1. Yo ngrameni. Mbok tentang ora iso populer. Jadi kadang salah luwih napa? Populer. Nggih kaya kula terus blesek. Untung ngramati ana sing ngaji cara guys tutup menan. Akhir kula bedino pengajian ning masjid ning ndi. Rata-rata kiai ini pun nate ngaji kula, pengakoni kula ngalim ya cuman kula. Kalau wanita pidato mriki kula yakin gedina nang arah saus. Sangkemu karuan ngomong no. Kula baleni malih. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah wujud illallah. Itu tingkat kesalahannya paling tinggi karena artinya melahirkan mafhum berarti ada Tuhan cuma ada wajib disembah. Itu makna yang paling populer tapi tingkat kesalahannya. Dan karena yang melafadzkan juga tidak tahu kalau itu salah. Juga tidak punya mafhum yang demikian. Jadi ini pokoknya anut, maka tidak jadi salah. Paham ya? Tidak jadi salah karena tidak tahu, tapi tetap salah. Paham ya? Kan enggak, berarti kesannya kan ada Tuhan di luar Allah, cuma tidak harus disembah. Lah makna yang dianut oleh ahli hakikat itu la ilaha ora ana wujud iku maujud illallah kecuali Allah. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang serius, wujud yang dengan makna hakiki, kecuali Allah itu sendiri. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang dengan makna hakiki, kecuali Allah itu sendiri. Karena misalnya, ini merenung secara lucu, secara santai mawon. Misalnya sampai delok, bumi itu wujud, nyatanya saya berpijak di bumi. Lalu alasan dia wujud itu karena apa? Wujud itu artinya ada. Ada itu maknanya itu tidak bisa ditiadakan. Kalau bisa ditiadakan namanya itu imkanul adam. Jadi dalam teori ilmu kalam itu setiap wujud itu baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Setiap wujud yang di luar Allah itu tetap punya dua sisi. Sisinya dia sekarang itu wujud dengan arti ada, tapi dia tetap menyisakan sisi imkanul adam, bisa dilenyapkan. Kenapa? Bisa apa? Dilenyapkan. Al-Adam yang sekarang asal tidak Adam yang muhal, misalnya tidak mutanafian, mutadoden dan mutamasilen itu. Soalnya ngaji ilmu kalam riyen sing senam mutak dulu. Biar tidak ada kesan kalau orang hakikat itu karena bodoh secara ilmu kalam, gitu. Ilmu dialektik, ilmu mantek. Kalau baleni malih. Seperti bumi ini kan sekarang wujud. Tapi wujudnya bumi tidak berarti apa-apa karena dengan potensi bisa dilenyapkan, bisa apa? Berarti wujudnya dia tidak punya eksistensi hakikat karena bisa apa? Dilenyapkan. Nah, sekarang sesuatu yang sedang tidak ada, ya, yang sekarang sedang tidak ada, misalnya surga atau neraka, menurut pendapat yang mengatakan belum ada misalnya, juga tidak bisa dikatakan tidak ada secara hakikat karena setiap saat bisa diwujudkan. Misalnya anak kita, cucu kita sekarang tidak ada. Tapi di mata Allah ini sudah ada. Karena bagi Allah tahu waktunya mau diadakan. Berarti Al-Adam yang sekarang sedang Adam, sedang tidak ada. Ya tidak dengan status Adam yang hakiki. Karena bisa diwujudkan
Yang wujud sekarang ada juga tidak dengan status wujud yang hakiki karena bisa dilenyap. Lah yang tidak menerima itu semua hanya Allah. Makanya Allah disebut wajibul wujud. Yang wujudnya pasti ada terus. Mulanya Allah itu yang pertama dikenalkan oleh para nabi, para wali nyifati Allah zat sing wajibul wujud. Yang wujudnya itu berstatus harus. Paham ya? Jadi bumi alam raya ini bisa dibayangkan tanpa bumi. Buktinya di Mars ada, di planet yang lain ada. Alam raya bisa dibayangkan tanpa tanaman, malaikat juga gak butuh tanaman. Global ini malah ini teori ilmu kalam pakai otak dan itu dikarang oleh Imam Sanusi di Ummul Barohim. Wujud yang sekarang kayak bumi, kayak langit, kayak gunung, kayak kita semua. Sekarang memang wujud. Digamane Mustafa itu tak pisau ya lara atine, tak jiwit ya lara, dibacok ya mati. Tapi wujud ini kan bisa dilenyap. Sehingga wujudnya dia tidak berstatus wajibil wujud. Al-Adam yang sekarang itu juga tidak berstatus wajibul Adam. Karena setiap saat bisa diwujudkan. Kayak anak cucu kita. Sekarang tidak ada, tapi setiap saat bisa diwujudkan. Nah, karena wujud kayak bumi itu tidak punya eksistensi mempertahankan kewujudannya. Karena setiap saat bisa dilenyapkan. Toh yang nanti bisa menyelamatkan juga hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Adam sekarang juga bisa diwujudkan. Toh Al-Adam sendiri tidak bisa wujud dengan dirinya sendiri. Cucu kita tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Hal yang sekarang belum ada juga tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Toh itu kalaupun nanti bisa wujud juga karena biijadillahi ta'ala. Karena peran Allah. Lah nek ngono sing wujud saiki ya ora penting, sing Adam ya ora penting. Sing penting Allah. Toh akhirnya dimaknani la ilaha ora ana wujud hakikat wujud illallah kecuali Allah. Itu sing diarani ilmu hakikat. Cuma ilmu hakikat begini ini mesti bener nih. Wes mesti bener. Kowe mesti mlebu swarga nganggo sangu iki. Artinya ben neraka ora pantes. Wong sing ilmune pun ngeten iku ora pantes ben. Mergo ora neraka, nerakane ra iso wujud. Paham? Tapi ora iso mlebu rene dhewe ora wujud. Ya, akhire wong sing makome ngene iki kira mau pangeran tok. Dadi nek ana wong ngaku wali kok ora swarga neraka iku wali swasta niku. Wis tereliminasi. Cara Piala Dunia wis lengser. Dadi yo cara wali ketemu antar wali latihan itu jadi nama. Tapi cara sing pun level-level niku pun anak buah niku pun niku wali latihan paham. Itu enggak bener gitu, paham. Kalau dia tidak, ya karena sama-sama tadi wujudnya surga juga bisa dilenyap. Wujudnya neraka bisa dilenyapkan. Kalau sampean tanya, tapi surga kan katanya abadi Gus. Lah sing abadi ana sapa? Apa karena unsur surga itu sendiri ndak? Yang mengabadikan juga Allah. Mulane kula sering ditakoki, Gus, swarga jare abadi. Kok ana ayat ning gone Quran khalidina fiha madamatis samawati wal ardu ila ma sa'a rabbuk. Neraka ge khalidina fiha ge ila ma sa'a rabbuk. Keabadian surga itu masih ada istisna, ada pengecualian kecuali kalau Tuhan berkehendak lain. Berarti kan orang masuk surga ada potensi dinerakakan lagi, orang yang di neraka berpotensi disurgakan. Jawab gue, iya. Aku lan bus warga kapan-kapan kepen dilebokno neraka. Ben pengalaman. Aku nang bun neraka kapan-kapan ben bus warga ben ora rasa. Lho niku kula takok tenanan. Lah aku jawab yo tenanan. Wong karuan ila masa Arab kecuali pangeran ngersakno. Lah nek sing duwe ngersakno piye keben, kowe kok ngatur-ngatur lho. Wong sing duwe swarga neraka pangeran ngersakno. Tapi dari pangeran swarga wis selawase. Lah sing ngomong pangeran ngandel, lah sing ngomong kowe ora ngandel. Intinya kuncinya di Tuhan. Inti ayat itu adalah kuncinya di Tuhan. Makanya ketika ada seorang mahasiswa tanya saya, Gus ini ada buku yang menulis menakar keabadian surga dan neraka. Karena surga dan neraka itu adalah materi, pasti bisa rusak. Kenapa surga bisa abadi? Ya saya jawab surga itu tidak abadi, neraka juga tidak abadi. Yang abadi adalah iradatullah. Bahwa Allah menghendaki surga itu abadi. Jadi keabadian surga itu dikawal oleh iradatullah supaya surga abadi. Nah surga itu tidak pernah abadi. Aku rasa cilik. Sekarang buku kandani mulai di swarga neraka mbek abadi. Wong sing ora tauhid itu ainul yakin nek surga neraka tidak. Yang abadi adalah iradatullah, masyiatullah. Lah kebetulan masyiatullah titahnya Allah tentang surga divonis abadi. Jadi yang abadi itu iradatullah. Kalau surga itu materi bisa rusak. Nah enggak dong, cerita wong selingkuh ning swarga ya rusak.
Nggih jarene kiai iki ra cerita. Ning swarga iku widodari perawan terus. Dadi kan badhe kumpuli rugen jebrol perawan meneh. Perawan. Lho iso jebrol ora rusak. Nggih mboten. Iso jebrol berarti rusak dibaleni meneh. Iso jebrol dirusak. Lah wong cerita perselingkuhane wae nunjukno ana rusak. Wong rugen ning kono jare mangan apel. Apele kena dikunyah berarti iso rusak. Wane ana wali sing ning swarga mau tengok-tengok. Golek kancane ra ketemu. Misale kaya kula misale ning swarga, kowe rugen agak ketemu. Jadi takok wali ning. Lah rugen ning ndi? Sono sing jawab, niku Gus teng ngisor mangan. Iya, mun dhisik ning swarga pengen mangan enak. Jadi pangeran nuruti ning swargane mau urusan sing sitok waline takok. Lah jenengan gak dar. Ora mulai dhisik aku pengen awur pangeran, dadi aku ora tertarik, ora roh. Jadi mulane ana swarga sing kelas ma'rifatullah bukro tau wasila. Itu sing wa ila rabbiha napa nazira. Lah anak sing kaya rukin barang swargane yo wital mamdud wa dilim mamdud wa ma'im masdud. Iki pornografi, porno aksi. Pancen Quran bakal swarga pancen pornografi tenan. Wong inna ansa'na gunna insa'a faja'alna gunna napa? Abkara. Uruban asrubara. Dia sing metu-metu nak maknani sementek-mentek. Ora ne. Wong e angger makome cek syariat mesti mesem. Malah nek pornografi dilarang teman-teman ora iso. Kan kadang bener Gus Quran sendiri pornografi. Makanya kadang nak bakas warga ngeri. Napa? Faja'alna gunna abkara uruban napa? Sumpah kono. Lah wong do seneng, kok do trauma ambek bojone donya sing elek ini. Trauma bojo elek tapi tidak fantasi terus berlebih. Lah bojone elek mau dirasati, masuk ke elek deh. Sampeyan ning swarga dadi paling ayu. Lah itu pas kowe paling ayu tak anggap ibadari, bojoku dhisik ra ngene. Dadi pas dadi paling ayu, sing lanang gak matur nuwun. Mergo dianggap wong liya bojoku dhisik ra ngene. Mulane dari bojoku nek ono wedok tembung kalah-kalah yo dadi pas dadi paling ayu, sing lanang ra kenal. Itu udah istri saya yang dulu jaga makhluk baru. Mergo dhisik elek kok saiki napa? Jadi walhasil tetap matur nuwun. Mohon kula terang lagi. Lah orang yang tertanam la ilaha illallah secara hakikat itu disebut ilmu hakikat. Tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Yaitu kula balen malih. Yang dikatakan status wujud itu kan eksistensi wujud. Sementara eksistensi wujud pada selain Allah adalah imkanul adam, bisa dilenyapkan. Yang sekarang adam bisa diwujudkan. Itu yang disebut setiap barang mungkin di alam raya ini baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Ning ilmu kalam terangno setiap wujud yang ada itu tetap potensi ada terus atau ditiadakan. Yang sedang enggak ada juga bisa ada terus atau nanti suatu saat ada. Misalnya cucu kita sekarang enggak ada. Potensinya ada terus, misalnya terus mati saat keluarga kan berarti tidak punya keturunan. Atau terus kawan kawin sebelum walang pirang-pirang anaknya gak ganggu terus nopo pirang. Berarti yang sekarang Adam bisa Adam terus. Misalnya anak turun kita kalau kita mati keluarga berarti enggak Adam terus karena tidak punya keturunan. Tapi bisa wujud anak terus kawan kawin terus dua anak dia tutu. Nah, berarti eksistensi wujud itu bisa dilenyapkan. Eksistensi Adam juga bisa dilenyapkan ketika menjadi wujud kan status Adamnya nopo hilang. Nah dengan status yang tidak permanen ini, kemudian ya tidak perlu kamu katakan wujud hakikat, sampah kabeh, ora ana gunane. Ini mesti benar, ilmu ini pasti benar dan kita pasti masuk surga lewat ilmu ini. Asal ya begini saja, enggak luas, enggak kurang. Nah kemudian mafhum dari ini bisa ekstrim, terus jadi wahdatil wujud. Akhirnya Siti Jenar memafhum, nak ngono ora perlu sholat. Kali Joko tinyel. Wali songo iku goblok-goblok. Lah opo salat kae? Mergo kowe nek salat ning monggo bekti kan bathom. Gak bathom sampeyan ilang. Sing kudu siji opo? Mulane dari Siti Jenar, wali songo mewajibkan orang salat itu bodoh. Karena badan ini seonggokan daging nanti dilenyapkan oleh Tuhan. Diganti oleh badan yang baru kok seksine saono. Mergo sampeyan diilang. Mulane ora usah salat kok kelangan apa?
Wah, berhubung aliran itu cocok rasuat penggemar ya, terutama wong Jogja. Terutama wong Jogja ini. Jadi aliran Kali Jogo, Siti Jenar paling akeh ning pedalaman putih Jogja. Ora usah munafik sam. Paham? Karena itu mau ketika perdebatan Siti Jenar memang gitu. Kalau wujud hakikat itu Allah itu ya sudah. Kita tidak cukup punya seksi misalnya batuk kita sujud terus jadi seksi dengan Mbak Rian sujud. Sebenarnya batuk kita ini hilang. Daging kita juga apa? Berarti sebenarnya rana seksi ini. Wah, akhirnya cara pandang terhadap bahwa wujud kita ini wujud yang adam, wujud yang tidak ada, ekstrim. Sehingga wujud kita yang sekarang ya ora perlu sholat. Lah tapi Siti Jenar yang lupa, makanya itu kalau nanti cerita, ketika debat sampai Kali Jogo itu menang. Cuma ketika debat sama Sunan Kudus, menjadi tidak adil kan gini. Kalau wujud hakikatnya ini tidak penting, sehingga tidak penting sholat juga, karena nanti toh tidak ada artinya. Harusnya juga tidak penting rabi, tidak penting mangan, karena barang rono kok doyan sego. Barang rono kok golek wedoan. Paham ya? Ya pokoknya ngono dari Siti Jenar. Harusnya kalau sama-sama tidak wujud, tidak butuh sholat, ya butuh mangan. Jadi sama-sama kita adam, kita tidak ada itu artinya tidak peran. Wong nggak peran dalam hal nggak sholat, kok tetap berperan golek wedoan, golek panganan, proposal, golek catatan, berarti itu wujud sing piye? Jare ra ono kok roh proposal. Jare ra ono kok roh ngentit duit. Makanya yang menjadi pertanyaan orang hakikat yang pakai mafhum. Misalnya Allah tu ya alamus sirra wa akhfa. Mbok tuti piye kaya apa Allah tetep pirsa. Mestine Siti Jenar rasa klambi, ndekne klambinan ya Allah tetep pirsa. Toh nyatanya orang-orang wahdatil wujud tidak punya nyali, nggak pakai baju. Toh dia yakin pakai baju Allah tetap. Yaudah izin barang sebenarnya. Intinya kan. Lah nak dua izin berarti nganggap orang lain wujud yang memandang dia. Dia juga merasa wujud dipandang orang lain. Nak ngono ilmu hakikat Siti Jenar wis ilmu hakikat sing mafhum. Makanya saya tadi dari segi makna lain begini sudah benar, seperti saya tadi sudah benar. Tapi kalau sudah level mafhum orang bisa subjektif. Paham ya? Sudah pada level apa? Mafhum tadi. Terus jika wujud kita tidak penting, kenapa kita sholat? Paham ya? Itu mafhum sudah apa? Mafhum. Lah mafhum itu, pemahaman itu bisa subjektif. Meskipun orang syariat juga kebablasan, oleh percaya wujud ya kebablasan. Oleh sekepen buswarga diruangi maca la ilaha ping 1000, tahajud ping pira. Ya nanti kebablasan, nanti pangeran tidak dagangan. Tidak napa? Dagangan. Seakan-akan kalau ngamalnya dia banyak terus masuk surga lewat ngamal. Nanti pangeran tahu kecewa ambek syariat. Ana syariat mlebu swarga. Ketemu pangeran ini cerita tentang kitab itu. Wis pros bae mlebu swarga. Dia ngertos kena apa? Kula niku sak urip-urip kula ngamal terus, mboten nate maksiat, mboten nate selingkuh, mboten nate zina, mboten nate maksiat. Sak urip-urip kula taat. Pirang tahun nggih ngamal sih? 80 tahun, yo mlebu swarga. 80 tahun, mau ngamal mau 80 tahun. Meriang deh. Ngamal 80 tahun di swarga selawase. Selawase lawas to urip sampe. Oh, tetap pisan. Makanya wong syariat itu di ngaji mek kula, ben dibeneri. Umpama swarga krana ngamal maksimale wong ngamal 80 tahun. Nek umure 100 tahun ya 100. Iku ngalami bayi 8 tahun, ngalami puber nanti 20 tahun. Ayo, latihan mergawe bingung 10 tahun. Paling jenengku bar swidak tahun lho lagi mulai angap-angop. Wiridan lagi sadar rek nape. Wong kula sing kiai wis sadar lagi mereka kan. Ya, kene swarga dari pengiran 80 tahun sesuai ngamal. Jarine Gusti swarga selawase. Iya to selawase nek mlebu swarga krana aku krana rahmatku. Mergo nek rahmatku selawase. Nggih nek wonten kula mlebu swarga rahmate pengiran. Wis tak saiki krana keyakinan ngono ketemu mlebu neraka sih. Dadani ngumbah keyakinan sing salah. Lha iki tenan cerita niki tenan wonten kitab. Dan kita harus yakin bahwa cerita itu benar. Logikanya karena sudah benar. Logikanya memang begitu. Lan iki geman yakin Gus Warga krana ngamal. Ngamal pas-pasan ya hukum modal.
Kalaupun ngamal kita maksimal, batas umurnya terbatas. Ya, kan bu swarga tapi 80 tahun. Dari swarga selawase Gus. Iya, selawase atas nama rahmatku. Mergo rahmatku Nah, ngoten nggih krono rahmate jenengan Gus. Iya, tapi kowe kadung salah. Lah iku walian mbek cerita wong sing ainul yakin husnudzon mbek pangeran. Dene ku sak urip-uripe mbok wedhik. Wis tetep wedhik. Cuma dekne carane bedhik saking yakine pangeran kita ora ngitung aku dadi kawulane. Dadi kita kira iku rada meleset. Dekne pikirane malaikat ora menarik, nyotanya tetapi ora menarik. Tenglatem wonten kiai cek keluarga kula kiai gedhe riyen muktamar teng kene Situbondo itu terlambat. Kowe ora sing sebab awani terlambat. Aku udah super wonge udah secili, nak nyuper banter. Jadi terlambatlah tetep tok. Bareng supire kula takoki, jenengan nak nyuper kok banter. Ala Gus, kula nu makhluk luwihan ra ngarah mati. Wonge wae to. Dadi dene nganggep malaikat mati ora kenal dhewe. Ya ono maksud iki. Ala Gus kula nu makhluk luwihan. Ora ngarah mati. Mergo jare gak luwih tak ketat. Lah apa seneng mek Allah sing lucu-lucu. Lucu asli lho ora gawe-gawe. Menarik cara apa napa? Jadi awang gawe seni itu lucu. Awang itu keyakinannya ngoten. Walhasil dekne dilebokno ketemu pangeran. Nyongkomu piye mbek aku jare pangeran. Nyongko kula. Jenengan ra ngarani sok kula. Rugi Gusti Yesus. Kula nu sinten. Lho ki salah mate pantes bun rokok. Lho mboten nate terbesit bun rokok. Wong wis pokoke pikiran kula ketemu jenengan apian terus pokoke ora terbesit dong jenengan ngaji kula ora terbesit. Kula nu wong luyak. Wong buduli maknane apa? Nah, akhirnya tenan kowe keyakinan ngono mbak wis sampai cara ulama hakikat husnudzon itu adalah satu pintu menuju nopo surga. Ainul yakin husnul yakin. Lan kalau termasuk kiai paling pede. Oh, pol pede. Wong liya tak ajari pede kalau dhewe ora pede. Kalau orang Arab mati nangis ngenes mboten ngarep. Kalau anut ulama-ulama dhisik sampai mati sumeneng ketemu pangeran. Dari Sofyan bin Uyainah ditakoki, aku ora seneng nak hisab ning wong tuaku. Wong tuaku kadang cek ngamukan. Jadi, saya tidak seneng kalau yang menghisab saya bapak saya. Bapakku cek dia curang. Cek duwe kadang muring-muring. Aku seneng hisab kok ning pangeran. Itu ulama dulu saking senenge pangeran ketika diceritani hisab ben pangeran hisab terus seneng. Terus muni Allahu Akbar subhanallah seneng Gusti nak sing hisab jenengan. Mergo jenengan Rahman Rahim. Malah susah lah hisab wong tua. Wong tua kadang cek umat ngamuke bareng. Tapi di zaman akhir, husnudzon kayak gitu tuh susahnya bukan main. Orang tuh lebih grogi menghadapi Tuhan, lebih nyaman menghadapi orang sekelilingnya. Padahal rahmannya manusia itu apa? Paling bener kalau Mustafa seneng aku, paling yo takdim, paling yo paling sih. Lalu paling misopo, paling kayak dua ya receh. Paling kayak umpama akeh mau piro. Manusia itu kan gak penting. Tapi kenapa kita ini kayak lebih nyaman ketika ketemu orang, ketimbang nanti ketemu Allah. Padahal dari awal kita diperkenalkan sifat Allah yang sering diperkenalkan adalah Ar-Rahmanir. Ya memang ada sifat sajidul iqab, tapi hanya berapa kali dikenalkan Tuhan. Makanya Allah lewat hadis qudsi ngendikan ning Kanjeng Nabi, "Mat kandhani umatem, tak tulis ning arasku inna rahmati sabaqat ghadabi." Sebagian riwayat inna rahmati ghalabat ghadabi. Selawase rahmatku iso ngalahno murkaku. Paham ya tadi. Tapi kita ini kayak orang-orang yang pecundang. Jadi seakan-akan Allah lebih dekat murkanya ketimbang rahmatnya. Hanya karena kita pernah salah. Nah kalau gue salah, gue karuan. Raya-raya mesum, gue mesti salah. Tapi lu salah meneh ketika Anda curiga sama rahmatnya Allah. Anda skeptis terhadap rahimnya Allah. Begitu degil kamu memandang Tuhan. Seakan-akan Tuhan ini kayak polisi sing jahat, kayak jaksa sing jahat. Seakan-akan begitu. Pengiran darahnya duwe ku kertas kayak godhong. Jadi kena korupsi 2 miliar, cara pangeran ya gawe nembok kertas. Perkara nak roh duwe, ora kenal napa. Jadi ketika maringi tobat ya gampang ae, wong ngumpulno kertas kok tobat ra oleh. Wong tukang ngumpulno napa? Lah terus piye cara pangeran? Ya cara pangeran kertas ora ana gunane. Ora pangeran ra butuh Jadi menganggap aku cak goblok. Oleh iman mbek duwe kok nganti ngono. Iman ambek aku. Jadi menghukumi pangeran kok nak ngukumi manusa zaluman jauh lah. Manusa wis zalim kok. Jadi nek wong golek duit kok haram pangeran darane cak goblok. Kertas tambah suwi dikumpul ae tambah goblok sih. Ya ngono to.
Jadi nak nyepuro ya gampang ya, cak goblok nak sepuro. Tapi kita kadang memperbesar kasus itu. Hukumnya Tuhan lho, bukan hukum negara. Mulane nak sinten Abu Nawas itu paling pinter nak maksa pangeran. Dunubi misu ada dirimal. Dosa kula niku koyo pasire sepuro. Tapi sepurane jenengan tetep luwih Nah, jarene hikam sing aran hikam luwih ekstrem meneh carane supaya orang yakin rahmate pangeran. Wa ayyu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akrabti. Wa ayyu qadarin insan kowe iku sapa lek Ruhin Mustofa iku sapa ora ora kanggo. Ruhin Mustofa ning alam malakute Allah, bumi iku 7. Sing ketok ning donya sakmene. Umpama disorot ning satelit Ruhin iku karek sak titik. Sak titike sak ngisore meneh. Wong ora kanggo. Lah wong ra kanggo musa mompo nakal ya ora ana gunane. Dadi kamane cara pangeran, ana gedung kokoh, sing nuwakal iku semut. Mbok nakal kaya apa sak nganti ngrubah napa, nrimo napa? Semut. Kuwi nakal wis ape bedegasan ape nyewapati keramik ape nyewapati soto. Oh, cara pangeran sambah mulane jare hikam. Manusa tak nilainya apa nganti iso menghancurkan hak ampun itu. Wa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Justru wong sing nyangka ora iso disepuro pangeran wong sombong kaya dekne penting ae nganti iso ngadepi sepurane pangeran. Iku semut kabeh. Ya kaya semut nuakal ning gedung sing mewah sing kokoh. Mbok nakal kaya bel mecano gendeng lho kira-kira ora iso. Wong nakale semut nganti piye? Lah nek kowe nyangka ora iso disepuro berarti kaya kerajaane Allah iku kowe kaya gajah kaya raksasa sing iso ngrubono kerajaane Allah. Lah iku semari iso disepuro kowe sombong. Dadi saiki dosa mari iso disepuro mergo napa? Sombong. Nganggep dosamu iku banding wis sepurane pangeran. Seakan-akan tingkat sepurane pangeran kalah mbek dosa. Lah iku jenenge sombong. Lah iku sing mari ra napa? Disepuro. Mergo Allah iku kabeh dosa iso disepuro kecuali sombong. Mulane layat khurul jannata man fi qalbi misqalu habbatin khardalin min kibrin. Nek ana sombong ora iso. Mulane kula ulama paling happy. Kula wis sering dikandani. Umume kiai ora anteng sadina. Yo kiai bingung aku gak mau kiai ayam kok. Lah kok ayam dia itu pengeran apian. Iso-iso maca subhanallah sing suci Allah sing gedhe Allah sing agung Allah akbar. Sore omne Allah akbar subhanallah akbar. Lah aku manusa ana di dhuwit golek dhuwit nek lesu manganku jos ngetokno kawulan Gusti kula mangan wong kula ra jenengan dadi kula nggih mangan kula ngombe Gusti wong kula manusa lah jenengan ora usah ngombe wong pangeran akhire mangane wali lho mangan wis dadi wali ngombe dadi ora usah wiridan iku wali mergo mangane iku dadekno pareke pangeran ngombene dadekno parek. Mulai Abdul Qadir nafas melepuk kan ngoten. Sampeyan delok teng manakib. Fa wa ma akaltu hatta qila li bihaqi alika kul wa ma saribtu hatta qila li bihaqi alika isra. Dari Abdul Qadir. Aku lurung tau mangan, nganti ngenteni pangeran duwe titah Abdul Qadir mangano. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran duwe titah Abdul Qadir bihaqi alika. Kowe saiki tak titahno kudu mangan, kudu ngombe. Maksudnya Abdul Qadir adalah saya ini hamba. Saya atas nama kewalian saya ingin saya tidak makan. Tapi titah kehambaan saya dipaksa oleh Tuhan supaya saya makan. Mulane mangan ini jadi wali ini. Mulane santri ini wiridan ada di wali, dia ngentekno pitik jago wali. Lha iku sirine ngene iku agak paham. Lah saiki tak terangno ben ilmune wali. Pancen ilmune wali sing paham padha wali, nek ora paham. Lho kok ora paham kok sampean ora. Ngenteni diterangno mau paham diterangno wong. Iku ora orisinil. Paham ya? Lho kula nu paham niku ndak diterangkan orang. Memang paham sendiri. Karena saya merasakan. Jadi Abdul Qadir saya tidak pernah makan kecuali ada titah agung bihaqi alika. Kowe tak titahno kudu mang. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran muni wis Abdul Qadir bihaqi alika atas nama hak saya kamu saat titahkan kudu gelem kok. Akhirnya Abdul Qadir ketika makan ketika minum malah dadekno parkene pangeran. Karena di situ ada penghambaan yang sejak dan dia kesaksian yang terjadi bahwa sing ra buta mangan pangeran sing dijiae napa pangeran. Waktu dia mangane ya dadi wali wiridane dadi wali. Atake murid itu. Dari nanti guru ora wali-wali dene mangan-mangan wis dadi wali. Nanti boke protes.
Lah cerita, lah mana aja sing nerangno kiai ra paham pokoke entuk pitik, sing takok Muhammadiyah darani sirik ora ber. Sakjane sing takok ya gelem memahami, sing nerangno paham. Lah iku sambung. Paham nggih? Sing takok gelem memahami, sing nerangno ya paham. Lah padha ora paham ongkok-ongkokan tok. Ya ora ono bare. Untuk angger takok tiang-tiang sing ngrasa memahami. Menurut Anda fenomena Abdul Qadir wong Anda yang bingung kok tanya saya. Kalau Anda orang pinter ya bingung Anda hilangkan sendiri. Wong sudah ngaku pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Enggak, saya berguru ya kalau gitu tak terangkan. Aku mau jadi jelas permainan kita harus apa? Kita ini mitraan, lawan, apa istiftak, murid berguru. Orang-orang Prabanding kan rugi tuh. Saya ini bingung ya. Anda itu orang pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Kalau Anda pinter ya bingungnya dihilangkan sendiri. Paham? Jadi kenapa? Makanya Nabi Muhammad itu lebih hebat dibanding Nabi Isa. Nabi Isa jadi wali mergo khusuk amen wiridan. Nabi Muhammad pas mangane iso jadi wali. Bahkan Nabi Muhammad sering menunjukkan di depan sahabat dan di depan umum. Karena menunjukkan tingkat kehambaan. Sehingga ketika Nabi Muhammad bilang saat makan Bismillahirrahmanirrahim, memang benar-benar tertanam. Tanpa Bismillah, tanpa nama Allah, saya ini tidak bisa makan. Orang Pak mau Bismillah mau rutin, orang tahu paham. Mulane mangane Nabi ra iso entek akeh dengan kedekatan Tuhan, haibahnya Tuhan, wibawanya Tuhan. Terang arah ini warak nemen-nemen. Kok ngarang nganti glegan terang arah. Ojo kere ra mangan ngetero tegos. Iku ora kere wetenge kok tau kita yo kere. Karena tidak mungkin tingkat keberhadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno tek. Itu mokal, paham ya? Itu sesuatu yang tidak bisa menyatu. Masa kehadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno napa? Lho niki tenan boten bukan. Lah wong sing ngentekno sego itu ya miskin secara perut juga miskin secara tauhid. Karena kalau bismillah itu tertanam luar biasa wibawanya. Sehingga dia kalau makan ini sekadarnya sebagai eksistensi kehambaan. Bukan mangan sing akhire molo-molo mbek duwegan tuangan loro kerja kabeh kok kepiting. Dari guru kula ngoten. Kowe rahat sebab ora tau mangan tanduk. Mau ora kepen kok kepiting. Kepiting sipite loro ora mangan nyekel. Suatu saat daging alat mau ana sendok ora garpu. Pusing. Paham ya? Itu sirine kenapa ana cerita pitik Syekh Abdul Qadir. Kula mboten bela Syekh Abdul Qadir mboten. Tapi sesama wali itu memahami. Paham? Ini ilmiah saja. Paham ya? Ilmiah. Memang kita mungkin ya kayak sampean semua orang sebenarnya pernah jadi wanita sekian menit sekian detik ya. Itu kan tingkat keabadiannya yang masalah ya. Karena ya kadang kumat seneng dunia, kadang kayak saya relatif stabil. Artinya kan kalau lama tetap beda ya. Artinya kan patokannya jelas nih. Karena dia cara memahami dulu kan orisinal orang anut-anutan. Jadi tingkat kestabilannya lebih tinggi, lebih stabil. Ya kadang error tapi kadarnya 0. Ya anak 0, berapa? Itu giling-gilingan ya. Giling-gilingan anak menuso. Itu pernah saya ngaji di Bojonegoro itu orang-orang biasa baca manakib itu. Akhirnya dia ngaji lagi manakib sama saya. Gue ngaparoi manakib sing krana pitik, akan dan ini. Jadi filosofinya gitu. Orang yang musyahadah, yaitu tadi, orang yang tahu makna la ilaha illallah, tidak ada wujud yang hak kecuali Allah. Itu tertanam betul. Berarti dia tidak bayangkan kenapa sih manusia butuh makan. Enggak terbayang kenapa manusia butuh. Karena yang terbayang dia, andai kan Allah menghendaki manusia tidak butuh makan, tentu manusia juga tidak butuh. Buktinya Allah mampu menciptakan malaikat yang tanpa makan. Jadi orang yang waras-waras kayak Syekh Abdul Qadir itu janggal. Kenapa sih manusia butuh makan segala? Buat saya dikayakan malaikat saja ya Allah membaca tasbih terus tanpa butuh makan. Toh Anda mampu nyatanya bisa bikin malaikat yang tanpa makan. Terus Syekh Abdul Qadir dipaksa oleh kita agung dihaki alikaku gak Abdul Qadir kowe tak gawe manusa kudu doyan Lah mangane Syekh Abdul Qadir sebatas itu. Fa wa ma akaltu hatta qila li bihaqi alaikul wa ma saribtu hatta qila li bihaqi alaika isyraf. Terus wa amantu kaminar roda.
Kalau orang sudah begitu pasti terselamatkan dari kehinaan. Paham ya? Akhirnya Abdul Qadir terus layak mendapat kita wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa tusna ala aini. Berarti unsur yang dia dilakukan murni mahabbah, murni kecintaannya pada Tuhan. Nah, gue kan kena hijab. Jadi cara gue wong lesu kudu mangan. Bagaimana bisa war tanpa mangan? Jadi yang kamu berarti ilmu kamu kan seputar perut yang ada di kamu. Petualangan ilmiahmu saawakmu tok iku wetengem ora bokai mangan lesu. Sementara petualangan Abdul Qadir berbanding di malaikat. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat yang tanpa makan. Kenapa tidak mampu bikin saya yang tanpa makan? Anda kan mampu juga, engkau kan mampu juga. Berarti Abdul Qadir tidak pernah bisa didikte oleh weteng sing dialami dekne saiki. Lan aku kan bendino didikte. Mulane angel dadi wali masuk wiridan terus. Karena wiridan berkesal mikirane ya mangan. Betapa bodohnya kita. Wong awak kita sing rentak begini kok bisa mendikte kita. Mestinya kita tidak perlu dikte. Misalnya kalau setiap saat masih makan. Tapi aku tetap ngerti, nak pangeran mampu gaya malaikat. Jika aku ngerti, Gusti kula nu menungso. Tapi sajane jenengan mampu bikin saya nggak usah makan. Buktinya malaikat bisa tanpa makan. Jika kalau saya makan itu tidak sampai mendewakan, nak perut nggak makan nggak waras. Itu akan saya bodoh. Saya alhamdulillah tidak termasuk ulama yang bodoh begitu. Kalau syukur. Paham ya? Mungkin coba aja ada penyakit ngono, tapi kok mari ini. Kudu di paham ya? Itu kebodohan. Lu kowe jari wong pinter kok iso didikte wae. Harusnya didikte oleh alam malakut. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat tanpa makan hidup. Berarti harusnya engkau juga mampu bikin saya tanpa makan hidup. Cuma terus kemudian ada titah agung bihaqi alika kopiye ke menuso kudu doyan mangan. Tapi kan atas nama titahnya, bukan atas nama keterbatasan ilmu kita. Paham? Ini kan beda sekali. Antara ilmu yang faktor hijab dengan ilmu karena titah agung kan beda. Lah ilmu sing saiki kena hijab, mulane mareni, iso ngaji kulon mareni, ilmu gento-gento mareni. Lah nek teori nak ramangan lesu ra kudu ulama sing ro lonteo ya ro, bajingan ya ro, wong diwangi garang mergo kuwatir lesu kok. Lah nek kowe ilmu ngono padha bajingan padha naonte. Nek kowe wong alim, kowe wong saleh, wong sing maca subhanallah wallahu akbar kudu yakin kabeh kersane pangeran. Mulane kula ora bangga dhe ilmu weteng nak lesu nak dipangani warung ora bangga ngger wong ya ro. Wedhus lah ya ora nak mlebu kudu mangan. Mulane dari Imam Ghazali, wong kok ora makrifat iku laisa farqu bainahum wa bainal bahaim. Mergo yo cara berpikir koyo kewan nak lesu mangan. Lha iku wedhus yo ngono padha cara berpikir. Kalau cara berpikir Abdul Qadir Imam Ghazali, Allah engkau mampu bikin malaikat tanpa makan bisa. Mbok yo mampu bikin saya kayak begitu. Enggak bisa kamu manusia tetap makan. Ya enggak apa-apa kalau itu kehendakmu. Tapi kan tetap karena kehendakmu bukan karena keterbatasan ilmu kita, paham? Sama nak wari carane dadi wong sing ya wali kok jalur ilmu. Kalau menyerah kuat lewat jalur wiridan gak kuat. Ya ora kuat ya ora bakat. Kalau ini sewanteng dia itu ban sing pernah keluarga betul. Jadi bapak kula Bae Lukman niku niku sini Mbak Dijati, si anak sini Mbak Mukhid. Ya ini kula niku untuk sanad ingin nembe dijajahi. Mbak Mukhid itu alim-alime iki sedan. Dal sedan mekair. Itu nak diundang tahlilan, la ilaha illallah pisan terus mulai. Ngomong adanya karpe gremeng, tapi wong alim nggak ada bantah. Nah sekarang akhir-akhir ini saya sering dapat ijazah dari Mbak Mun, dari guru-guru saya juga hanya tentang la ilaha illallah tok papat. Ternyata nak kakean itu ngenyak pangeran. Si tok itu karo bendel sing 99 menang napa? Mergo pangeran tetep ora trimo, kalah ora trimo. Tapi sampean dibentol wong akeh. Aku lho ingin niku kisah nyata. Ini niku seminggu yang lalu napa 2 minggu. Wonten tangga adoh mati. Kula niku jarene di makamna jam 09.00. Kula kan tepat waktu jam 09.00. Ternyata wong wis do nyolati. Wong ngenteni kula orang teko. Sudah ada kiai yang nyolati. Kula teko dari anak-anak. Gus jenengan nyolati malih. Lah menapa? Kersane keluarga malam diumumno. Salat yang kedua di Imam Gus Pak. Memsene tak wis cangkem. Ora usah. Kersane barokah. Mari ra barokah ngene kiai diatur ulama diatur. Larene ya. Nggih boten saged napa-napa lagi. Kowe nek ben barokah ya nurut kiai aja ngatur apa? Dari kiai liya. Nek ngomong jenengan yo kok ora tersinggung. Bene iri, mergo dadi kiai nurut masyarakat ngiri. Kalau kiai ra nurut tetep dihormati iri.
Sakjane kula mboten preman mboten terus nakal kok. Kula niku yakin pangeran disebut pisan wis mandi. Wong-wong ae sing gak tau yakin nak pisan. Ya wong aku wis ainul yakin mbek pangeran padha wong sing latihan yakin. Ya ora level to pancen. Sama tak cerita mal. Ini kisah lucu-lucu orang-orang sufi itu. Yang bikin apa itu? Sing Quran cilik sambel loh. Sambel itu kalau mitosnya di Jawa yang paling asli itu kan 7. Itu di antara wali yang bikin itu wali daerah saya. Jadi Tengkarang Ngasem, Teng Sedan itu wonten wali namanya Basarji. Dulu itu terkenal yang bikin apa? Sambel. Pulau termasuk orang yang pernah punya sambel. Tapi tak kasihkan orang karena saya tidak percaya gitu. Mengaku bebas dari sini kira-kira konco kok malah belum menggawe napa produknya. Dari raga wong sing cek iman ben apa? Kus dari penting kok pakai aku, wes makomku terang. Nah itu walhasil Batar Bini di tradisi aneh. Kalau orang hormat kiai, nak apa nahlil bapaknya kan nganti nyembelih wedhus nyembelih kebo. Walhasil orang suka nyembelih sapi. Sangking kepinginnya dihadiri Batar Bini. Ternyata karena kiai kan tahlilan kan sing order akeh. Sing order napa? Sing Batar Bini rawuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun nggih kula badhe mampir teng mriku. Sing di omah gerem. Ngentekno sapi entek opo. Jadi iki cerita. Modho sing Batar Bini krungu. Ben ron ilmune wali padha. Niki cerita to. Nah ilmune wali ku padha. Tidaknya pas podo warase itu podo. Nah pas error ya empuk kadang error. Kisar sini gak terima. Ya saya ini kon nyembelih sapi meneh. Juga jajan-jajan kon ge meneh. Aku tak teko tak tahlilan sing tapi dites sik. Wah, suwapi. Ayo ketokno wit klopo. Kiai kan kadang metu jajan. Wit klopo kan ketok. Suwapi kon nimbang ning sitoke. Wis tlancang ning ngono, timbang. Sing sitok kosong. Dicekel Kiai Sarbini bis langsung jumpa. Wah, bis kok kalah. Jadi ini wis klopo niki Kiai sapi kan jumpat ngeten. Kiai Sarbini nyekel itu. Bis ini pun jumpat ngeten. Lah yang bis kok yen on tetap yai cekal. Niku padha mek crita hadis iki. Mergo nek bandingane pangeran niku ora ngarah ana sing bandingi. Mbok 90 ben. Terus bandingane mek sing duwe kok. Bandingannya mbak sing pangeran tetap mau dibanding-bandingnya tetap mau cari kalah. Ada yang setara dengan tuh, termasuk kesalahan kita juga ada setara dengan tuh, amal kita juga ada setara dengan tuh. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah. Kalaupun kita tersingkir dari maksiat juga karena kekuatan Tuhan. Kalaupun kita punya kemampuan doa juga karena kekuatan Tuhan. Makanya la haula wala quwata illa billah kata Nabi kanzun min kunuzil arsy, termasuk gudangnya aras. Karena kalau kita meyakini la haula kita akan pas di bawah aras. Karena sudah tidak menyaksikan kekuatan kita, tidak menyaksikan ikhtiar kita. Yang kita saksikan adalah kekuatan yang maha agung dzul arsyil majid. Sehingga disebut la haula wala quwata kanzun min kunuzil. Tapi kita ini kan sok soleh. Amal sing akeh menuju swarga. Iki amal sing dadekno kowe parek swarga. Ya itu tidak apa-apa kalau orang syariat ngomong gitu. Tapi kalau sampai melok, ya pokoknya orang ngomong ngono ya melok, orang marami. Nah, kula nggih serak tertarik. Tapi sampean ora sanut. Tapi dari ngaji ini sampean tahu tadi ya. Jadi la ilaha illallah itu tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Karena wujud yang sekarang sedang wujud kayak bumi, imkanul adam bisa dilenyapkan. Yang sekarang sedang adam juga bisa imkanil wujud. Sehingga kedua-duanya sama-sama tidak permanen. Lah yang wajibil wujud yang permanen hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Muni al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-mannan. Ya bati as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal annari tanahnu wa zurriyatuna wa man ahabbana wa salamika sunna ya wa rasulaka Muhammad rasulullah yasu alaihim ayatika yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim Allahumma ya Allah bi haqqi rahmatika wa sa'ati fadlika wa bi haqqi subhika ya Allah ij'alna ya Allah ma'a talamidatina wa jama'atina wa ma'atina mimman sabbahaka ya Allah
hammadaka wa kafara hatta nakuna ya Allah musabbihina lak mukabbirina lak hamidina wa hatta nahya wa namuta wa la nara illa zatakal aliyah wa illa iradataka tamma fa nahnu nashhaduka bi annaka la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak lakal mulku ya Allah lakal hamdu ya Allah hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da lakal hamdu ya Allah la nufsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika ya Allah lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik ilahana ya Allah nahnu mustaquna ilaika musabbihuna laka hamiduna ilaika ya rafi'una fasubba 'alaina ya min minanika tamah ya Allah min rahmatika annal qaka wa nahnu musabbihuna lak wa nahya wa nahnu musabbihuna lak ya Allah innaka ya qulta wa qaulukal haq ala lisani rasulika Muhammad wa khalilika Ibrahim inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rasulullah Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin